I gceantar tuaithe I gContae Ghuire a ten club CLG Eíméid Shleacht Néill agus fud na tíre agus na cruinne a cáil orthu. Dírí lá éacht dóhaint amach le déanaí nuair thug siad lá Craobh Uladh sa feil san na manaíocht agus sa chomógaíocht. Chuaigh Meon Eile thu fada lá agus iad am tréine le chomógaíochta. Tá sé táú go mbeadh ar fad ag tréine le chéile ghfuil go se géirí na rudí chéanna a bhaint amach ag déir an lei, an chéad go héal tá géir éis sin a bhaint agus caihí sin a bheith caihí gatainne a bheith smúú an rud chéanna agus caihí más bheith gatainne ar na banastúirí is ar chéile tá gin ar fad an lecann se chudhór le bhéin seo trí ar sa teachtain agus tá más gin ar chéile tá más gin ar muintear agus ar club Shleacht Néill in san Londain agus stoigur sin rudí an táta le bheith ag géirí tuiscúm a géirí go maiid, Ní hé gur thar sé thairthe, tá mu an seo tá ní muid beidir sé nó seach linn dis ag gáilbhaí agus gehaint agus ag fás mar himróí agus mar páistí tá mar báil fphobal seo go mórhór leis an ghéalaige agus capad eile, so sin go nuair teagn gatain na chéile sin é mór an taal nuair tá rudí dearfah tardaí just chuideoid mu na chéile agus ar scatha chéile bhhar na daoine. Nuair tá ag immart ar an farc takeíochta multna maiththegaine. Tí muide sin bhí maidir buin daoine chéine ar scóil bhil mór nó go bhéh, so tá ag nóhaid ar gatain ar chéile is batbog tuthe much agus coidinn sin go mór. Tá an gcéalaigh ionanta táhailteach an club seo mar tá an motto as an club seo níart go chuir le chéile agus tá sí scrífa ar na gceantaithe na commógs agus tá síniu nuair tá tú ag teacht isteach an club, so tá gcéalaigh hart an tamar fad agus bíon na páistí i gúsaidé agus bíon na daoine a link i gúsaidé agus sílam ghfuil sí inta jazz nuair táid tíomh muí ag immart le chéile agus tá siad ábalta a ggéalaigh i úsáid. But tá sé an maid donna páistí, tá siad ábalta a cáil na commóg sinsear, na peileadóirí sinsear agus na ammaníthe sinsear, ag deanaí fearmhaid agus ag feill tarthaí máid agus ag bhaint chuidhór cóir amach agus commartas rudí mar sin agus tá siad cinneal mar role models donna páistí óga sa ceantar seo. Ba bhhailm agus ba bhhaile ahan daine sa club just ag churthan cín na clíthí géalach, cultar géalach agus an teanga tá sé ag teacht len fásta. Well, eistem le agah in san club? Gráine, ná Ilis, na casa, agus brona, Agus cín fa? mar scéalgóirí agus siadínta maiid ag gimar léifre iad in sa club. Brada agus club bogé agus tuigh deanna iad maiid. An bhfuil sé brada leis an club? Tá ruí rin si go dtí seo tá si dochreite. Yeah, agus anan you can't faoin na bhil? Bhil? Yeah. Anna papinníocht an bhil. Bhí sé sé gimmart faoin Shleacht Néill go job? Bé. An méid sé gimmart de deire? Heel sagam. Beidir? Beidir. Shleacht Néill. Shleacht Néill.